It's a 7 October. Yeah. And it's a, It's a. Io, and it's a very good week. Io. Memorable week. Io. Because we will celebrate the Fiji Day. Right. On this Thursday. Yeah. Of the Fiji island of Fiji. So after the Fiji Day, you looking forward for your song, Ding Dong Bell. Yeah. You sing Ding Dong Bell is about to, you're about to sing. Yeah, the Fiji Day. Some of us, we are being part of the Fiji Day celebration. Right. Like some of the student, they are taking part of the serekali, the poetry. Qori. Some of them short story. Yeah. Some of them they will be doing drama. Drama. Meke. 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 And some of the, yeah, the well-known ceremony of us gang in Fiji. Yeah. Thank you very much. Thank you. Thank you. Era vinaka, era vinaka vei kemuni na wekada na sema tiko mai na veiyasai vuravura ena mataka nikua, vei kemuni na sema tiko mai na veitolo ni gaunisala. Tau tiko beka na veitosoyaki ena vuku ni traffic jam ena mataka nikua. Ena vuku ni cakacaka vaka kina na vuli vei ira na luveda. Right. Keitou na veikidavaki tiko vei kemuni na sega ni dau walesi ena mataka edai. Rogoca keitou sema tiko yani ena Facebook page live ena mataka nikua. Vaka kina keitou live tale tiko ga ena YouTube channel ni Sala ni Kakaburaki qo na Viti FM. Vei kemuni na wekada mai na koro. Isa, yeah, to all of you in the village, very good morning. Likewise, these people here, yeah, they are tuning in from inside the vehicle, JN709. Yeah. JN709, they're going up to Nasaucoko, Nadroga, Navosa. Oi. Hey, good morning, Vilitati. Yeah. O Fina, o Seini, o Kali, and of course, Mommy Beauty. Who? Mommy Beauty. Oi, Mommy Beauty. Io. Oh, Beauty Mommy. Beauty, this one is, you can see her. Io. Oh, your mother is very clever. Giving you this name, Beauty. Oi. Here is the real name. Oi. From the BC, birth certificate. Come again, come again, what's the name? Beauty. Yeah. Beauty Salesi, that's her real name. Oh, Beauty Salesi. The only beauty I know is Black Beauty. Black Beauty. Bula vinaka vei Lex Seru kei ratou na kena nona gang. Qo na dive crew, o Bete Turva, Jane Buli, o Meme, o Teisa, kei Rob, o Seropate, mai Igiladi, kei Suli, o Manoa. Right. Vakanuinui vinaka, Di Tui, Lena ni Cakau, I feel sorry about my school. Yeah. Lomaivuna High School. Some of them, they are now, they are searching for some, because when I see the school, it was pop up in the Facebook post. Yeah. I was looking like this, hey, who's this, who's the school? My former school, Titi and Kai, bula vinaka. Yeah. And I was like this, wondering, eh? Yeah, yeah. This, I look at the picture on the side. No, it's Lomaivuna High School. Isa. My former school. Isa. It tears your heart. Yeah, because that's a Form 7. Yes. The Form 7 before I was in there, the Form 7 who that flammable coming through. Koya kamaya. Ia, dina sara, dina sara. Au vakananumi ira na gonevuli. Dina, ia. Era vuli tu na gauna qo, some of them, they are looking forward for their exam. Exams. Some of them, they are looking forward for last term of the school. Dina sara, dina sara. It's a final term. Ia. But be strong. Ia. To all the students, to all the teachers, to all the parents. Thank you very much. Okay, we say good morning to Moave Katirewa, yadra vinaka, also to Dobu Inauci, as well as Peter Horace Junior. Yeah. Sema sara tiko mai Rutaki, Rarotonga, ena Tukuka ena mataka nikua. Yeah. O Lamila Vikitoa, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena mataka nikua, o Jona ni Madanavatu. Lela Veremasaga, yadra vinaka, Buna Vakabua, ena Naumili, yadra vinaka, gunu Jipani kei Kawaicala, ena Buni Kadamu. Oh! Ena mataka nikua, o Naumili. Oh, Bumili. Io. Ena marama ni Tabua, yadra vinaka, o Dou, o Mone, Di Wati Rakula, Luse, yadra sia, vakakina vei Joli Tabus. Ratou sema tiko mai Kanigama ena mataka edaidai. Wase Buli Vakarua, ni yadra vinaka ena Lautoka City Council. Mai na Moira ni noda vanua ena mataka nikua. Sera na Waqa, yadra vinaka. Sina Mitch from Australia, Tex Vasu, Jasoni Rogoloa, Ratu Isikeli Tabakaucoro. Io. Seini Finau, Zeka Sauturaga, se o, io. And also to Jope Raciri, io. Savenaca Abdi from Africa. All right. Oi. From PNG, oi. Oa. Is Oa, OA. Io. Thank you to Waisina Rusa and the family. Not forgetting another one is here, Zek Dausiga. Io. Thank you very much for joining this morning. A story this morning. Okay, this is a short story about a man, io, and a man. Their relationship, they are mother, no, they are father-in-law. They are father-in-law. Dou, dou, dou. Bro, Isaac Watana, say good morning to you. Dou, dou yadra vinaka, dou, dou yadra vinaka, dou yadra vinaka. Father-in-law. Yeah. The father-in-law. Yeah. The father-in-law and the son-in-law. Yeah. They was, wait, the slang ca sara, yeah, that's the law-in-law. Yeah, yeah. The father-in-law and the law. Some of them. Yeah. You know, some of us, we are addicted to something when something is moving away. Yeah. Or gone, or missing, missing. Eh? Yeah. We are, yeah, hypertension. Yeah. E tubu sara ga noda dra. Yeah. Some of them, some of us, we can, yeah, fight in the family, yeah, if that, ca na bula, ca na bula, miracle thing, yeah, is missing from us. Because part of your life. Yeah. So, some of us, like, the files. Yeah. Na file, eh? Yeah. The files is missing from your bag. Yeah. Yeah. When you carry, or masese. The lighter. The lighter. When you missing the lighter, yeah, you like, something wrong. Talevoni. The phone. Yeah. Some of the mother, when the phone is missing, yeah, are, yeah, when phone is missing, yeah, when you divorce, yeah, it's not pain. Yeah. When the phone is missing, yeah, are pain karo yara. And then, and then, and after that, yeah, this one, there's only two things that can make the family, yeah, collide. Yeah. Yeah, dau karusa kina na vuvale. Yadra vinaka, tinai Faustina. Thank you very much for joining this morning. And when they collide, yeah, na gauna dau yavavala kina vuvale, there's only two things that made the family collide and explode. Vaka me dau tubu na veiba. Yeah. The food. Yeah. Ni bera na kakana. Bera kakana. Yeah. Food late. Yeah, late food. Yeah. And another thing, the second one is a favorable one. Yeah. It's a suki. Ni dau yali na kena tavako. Io, io. Right, o na qase. O na qase. Io. Isa. Ni dau yali, after that, io, na qase going for the sea. Io. For the sea cruise. Io. Lai siwa. Io. After siwa, no fish come. No fish. He come after the fish. Ala dau ni wai. A tekivu buebue tiko na nona dra. Io, sa tekivu sa sega tiko na ika, eh? No fish. Io. In the fishing line. Io, io. He take the Google. Io. Sa tara o koya na submarine. Io. Dive into the sea, look for the fish. Io. Looking for the fish, are only one fish. Io. He come back, io, come back. Io. He come to the fiber, jump back in the home. What color was his Google? The Google is same as the sea. It was blue. Yeah, okay, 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 so when they come to the house, yeah, yeah, he asked the wife, yeah, "What for lunch?" Io. Ko sara ko ka dau taleitaka o koya? Io. "What for lunch?" Io. "Food is there. Io. It's good. Where's tobacco?" Io. "Tobacco. Where's tobacco?" The wife said, io, "Are, I thought you take the tobacco." Io. "See, I come early because I miss the tobacco." Io. I'm looking for tobacco. Sa cudru ni bera na vakasigalevu. Io. Sa qai vakamalumutaka o koya na me, io, kena suki. Right, kena suki. Sa yali tu na ka. Ko qai kena suki, ko na moro. Ko na lako vata kei na suluka. Sa na tini, eh? Io, sa na diba. Io. So he looking for the tini diba. Io. Sa he on the right, on the left, everywhere he knew the diba is there. Suki there, kena suki. Io. But the thing not there. The thing not there. Io. Sa dina. So look at the wife. Look at the wife. Io. You see my diba? Point, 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 mata, mata. You see my diba? Are, who take the diba? No one here is eating suki. Io, io. Who are you to blame us? Huh? Who? Then after that, the father-in-law, io, io, like, on the cross, eh? Oh, io. Davo rabaraba tu ga loma ni vale. Nona son-in-law, vugona. Io. Wati luvena. O, wati luvena. Io, io. Davo rabaraba tu i loma ni vale. Io. Silivi tu tu qo, moce. Ken. But they're not allowed to play each other, eh? Yeah, because they're respectful, eh? Yeah, yeah. So in our everyday life, you need to respect your in-laws. Yeah, yeah, yeah. So from there, you know, some of us, when our in-laws is there, we respectfulness. Yeah, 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 yeah. When our in-law missing from there, yeah, we talk, you know. Yeah. So that's one, tiki tiki. Yeah, tiki tiki. Yeah, yeah. And then we will take sara vakalialia. Yeah, yeah, yeah. So ask no. Yeah, yeah. To move away from there, underneath them. Yeah. De lolo da voca tiko. De lolo da voca tiko ko na kequ tini diba, ko na tini suki. Yeah, yeah, yeah. So he was there, he was wondering, eh? Yeah, yeah. Qai vaka e kedru gota. Yeah. O, koya davo tiko vugona. Yeah. Yeah, yeah. He up and down. Yeah. A tubu cake mai qo na icegu. Lotu. Yeah, yeah. So from there the fala, hey. Yeah. Look at my diba. Yeah. Where's my diba? O koya vei watina. Vei watina. Yeah. He's in the room. Yeah. Where's the diba? The diba inside They don't have to move away from there. I want to look for the diba. The diba is under him. E tiko botona, e davo tiko beka. Are, tell him. E vaka me vakabesebese tiko o yalewa. O yalewa. A sega ni bera ga ni vakamalua o koya. Are, I look for diba. Tell the one, take up, or else use my leg to remove him. A sega ni bera o koya vakatotolo, au via vaqara ke gusu ko sa. Oi, but sa ni lawa, sa ni lawa. Sa davo, nanuma tiko beka, sa vaqara kece na vanua dodonu me laurai kina kena tinisuki. Io. Sa sega ni raica rawa, sa nanuma o koya de davo tiko koya kina tiko. A vaqo o koya tukuna vei koya vakatotolo, dau caqeti ena toroga. Dau vakayagataka na yavaku me vakatikitiki. Io, dau vakayagataka me vukei koya na yavaku. Na kedru qori e qai lai tini vakaoti i tuba kena. Oi, lei. E, sa qai lai na diba. Io, sa cava? Na diba. Diba, diba. Na diba. Ka dau tawa kina sa dau moca me moro na suki. Io. Sa qai dau tawa i tini tu. Io, io, dina sara, dina sara. Aya, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. John Kumar, Hey, bula voro. O Bila Senia Isimeli Bola, vakanuinui vinaka ena mataka qo. Au vakabauta tinai Joso marama mataqali sa sema tiko mai na mataka nikua. O tamai Male, Tex, Volavola. Yadra vinaka ena Yatu Malolo. O, Julu. Ena Matamanoa Island Resort. Ni yadra vinaka mai na Yatu Malolo. Ha. Ena otela na Matamanoa, vei kemuni kece kei na staff, vakabibi tiko vei Tex Volavola. Ha. O tamai Male ena mataka nikua. Nemani turaga. O, ni yadra vinaka, ni yadra vinaka. Lautoka, dou bula vinaka. Yadra vinaka, yadra vinaka. Yeah. E, sa. Wai sa tamani yadra vinaka, o Buna Vakabua. Vakatotolo. Barara Veli Road ni siga toka. Vinaka vakalevu sara. Dou bula, dou bula. Keci Tako. Kali Place e Tacirua. Yadra vinaka. Liti Buna Verivalu. Tau de mai sikaka e kua ni o koni tiko. Peni Mana Matalau. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai Whangarei, mai Niusiladi, o Ana marama ni Tabua. Ranitu Rei, O, dou bula. S. Ani, yadra vinaka mai Inverell, New South Wales, bulabula o Tamayavu. Dina. Bula vinaka mataqali, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na mataka nikua. Io. E, Pulinia Masarau, bula vinaka. Mai Labasa, o Tuks Levula, e, bula vinaka Wex. Bukalidi John, kei Enele Kotoila Keba. Dou bula vinaka. Koro Vutalevu, dou bula vinaka. Vabibi tale tu ga vei Enele. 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 Io. Kotoila Keba, Malumu Ana, vinaka vakalevu mai na Beqa Yanuca Secondary School. Io. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni na wekada ni veitokani voli mai na mataka vinaka nikua keitou. Keitou sa nanumi keda. Donu vinaka. E, macawa bibi tu vei keda na Fiji Day. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni na wekada ni sema toka mai qo na Viti FM. Na itokani dau ni veiqaravi ni bera ya, like taka, share taka na noda live na mataka vinaka nikua, de lakolako ena live. Hataka, hataka, hataka. Hataka. Io. Na noda live ena mataka vinaka nikua. Na itokani. Kurumudu. Turaga.